Hello, a special welcome to all Basic 1 learners to this fancy lesson program. Jina penkor esuafo nyinara. Mama hu nyinara akwaba sronko dziba mfansi kasesua dwumazido. What are we learning today? Even as in a we are going to learn rhyming words. Yefre inum injijekor nkasefua. Injijekor nkasefua. To help us learn some rhyming words in Fante, I'm going to read out to you a poem in Fante that has some rhyming words. Basic 1 learners, are you ready? I know you are ready. Let's get started. The title of the poem is Kwesi Akyɛr apɔnkye. Asɛntere a ɔda awensɛm yidu no ni Kwesi Akyɛr apɔnkye. Kwesi Akyɛr is the name of a boy. Akyer means to catch, and apɔnkye is a goat. Please listen, sing with me, and note the rhyming words in the poem I'm about to read out to you. Okay? Mr. Humpi, human say, na human kandi mechi, hum in share in jijikwer mechre rhyming words are obo pupui wo anwesama merbakana chro sesiara no mu. Ata Kwesi Akyɛr apɔnkye. Ɔkyer apɔnkye wɔ bankyase. Ɔdze kyerɛkyerɛnyi. Kyerɛkyerɛnyi bisaa dɛ. Kwesi Akyɛr apɔnkye a wakyer apɔnkye a wɔmboro nɛ. Bim. Yɛpɛdɛ yɛhyɛ biribi nsew wɔ anwesɛm a yɛaka no mu. Ɔkyerɛkyerɛnyi ne dɛ wakyer apɔnkye a wɔmboro nɛ. Ɔnyɛ Kwesi Akyɛr na ɔkyerɛkyerɛnyi no rohwehwɛ dɛ wɔmboro no, na mbom apɔnkye no. Sɛntere nye dɛ apɔnkye no akɔ bankye no ase akɔwe bankye ahaban no. Nti wɔmboro apɔnkye no. Ɔnyɛ Kwesi Akyɛr. Hyɛ ne nsew. Na bim no so yɛ ngyegyekor a ɔkyerɛ ndze a opue abere a wɔrebor apɔnkye no. Broni say an onomatopoeia. Dama bere a yɛaka dama awensɛm yɛwie. Ma yɛhwɛ dɛ yɛhun ngyegyekor binom wɔ awensɛm yi mu ana. Megye dzi dɛ ehu bi. Yɛhwɛ dza odzi kan a yɛkane no. Yɛse Kwesi Akyɛr apɔnkye. Seniye Kwesi Akyɛr apɔnkye. Ngyegyekor no ni Akyer apɔnkye. Yɛfrɛ inum enum ngyegye nta k yi. Yakaboma omahen inti Akyer apɔnkye. Ɔkyer apɔnkye wɔ bankyase. Akyer
apɔnkye, bankye, akyer, apɔnkye, bankye, iso yehu womu yehwe za odi ho no za odi ho ni odzi kekere kyerɛkyerɛni odzi kekere kyerɛkyerɛni zi ebenya kekere kyerɛkyerɛni nso nso yehu ngigye kor rhyming words wo ho odzi kekere kyerɛkyerɛni ni wie kyerɛkyerɛni no bisa na asam kyerɛkyerɛni no bisa de kyerɛkyerɛni no bisa de nti kyerɛ ni nti ebie na epui wo ho ngigye kor epui wo ho kyerɛkyerɛni bisa de Kwesi Akyɛr akyer apɔnkye a Kwesi oho akyer akyer apɔnkye a nso nso yebenya nti kyerɛkyerɛni bisa Kwesi Akyɛr dɛ wakyer apɔnkye no megidzi dɛ Kwesi Akyɛr bɛka dɛ iye kyerɛkyerɛni ma akyer apɔnkye nti hai za kyerɛkyerɛni ne kan ni dɛ wakyer apɔnkye a wɔmbere nɛ nti wakyer apɔnkye a yenya ebien wo ho enum ngigye nta ebien na za otwetum kra no the last part of the poem abira Kwesi Akyɛr nyina yankofo esuafo no robor apɔnkye no na apɔnkye no yefunu ogye bim nti bim ɔno ye ngigye kor ɔgyegye wɔ hɛn asom kor bim meda homa se dɛ homa ba ma yabohu ngigye kor a ɔwɔ dɛm awensɛm mu medzi awensɛm ahoro pii a ɔno ngigye kor wom zerebrɛw won subscribe to them channel na yensua mfante kasa sɛ yɛwɔ fie mpo a medzi ni ɔkyerɛkyerɛni apia mensa yɛbɛhyia bio na yɛsua de yɛsua mfante kasa yɛsua ngigye kor meda homa ase da hom bɛyɛ makraw yɛbɛhyia bio bye bye